Dai, dai, va bene, ma sti gassi, start a struzzo Sì, va bene anch'io No, le... le libere sono... Cioè, c'è... Vabbè, se magari te stai zitto, per favore E Ciccio, oggi c'hai i coglioni girati Oggi c'erremo con Sodin Allora, dai Acuna matata, ragazzi, ben ritrovati dal vostro Cicciochumano89 Sempre senza voce Ma, signori, siamo qua Su... non è vero, non siamo sulle Big Brothers Siamo su Sage con Gabbo, Sodin e Joker Vuole vedere ProSix, eh? Tanto fa, eh? Vabbè, vabbè, vabbè Come è Sage? Signori Bella Dobbiamo devastare questo video di like Perché la squadra non è al completo Arriverà un'altra persona Ovviamente stiamo parlando di Putin Signori, siamo qua, cattivi, incazzati Lerci Più Lerci che incazzati Perché io e Mirko siamo proprio Lerci Siamo pronti? Siamo pronti Io mi prendo il Capcan Vai Io so Frost Io mi prendo la Valkyria Dato che comunque gioco sempre Io mi sacrifico, prendo quello schifo di... Io mi prendo la Valkyria Perché gioco sempre a Clash Royale La capite, capite? Sì Eh? Mamma mia, oggi le grandi battute Ho capito Eh, questa era... Dove rientriamo, raga? È casuale Rimesso a bar, rimesso a bar, rifornimento bar Vai Ok Fa Frost qua, regola da tua madre Qua Sodino è il capo squadra, raga, devi guidarci Questo sta FK Questo sta FK Rimesso regola Frosty qua Che tu lo dia a fare Ci provaccia de' merda Porca puttana Eh, o no... Ma è libera? No, non è classificata Porca doia Ragazzi, vinceremo tranquilli Ci sto io Dai, dobbiamo fare... Dovemmo fare... Già, già lo so Mi scorderò il mio oro Guarda Ci sto io Tra l'altro Sai qual è il problema del sto gioco? Che quando devi registrare con l'Arty Bisogneremo... Cioè, dovremmo sta zitti tantissimo Perché devi sentire i passi dell'Arty Più che altro Ma, ti ho detto Però Stigassi Spacca la fia, gai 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 Stavo facendo una cosa importantissima Ah, regà Allora, io piazzo le videocamere Cerco di metterle il meglio possibile Questa, mi pare, è una buona posizione Io metto le draccole Ragazzi Comunque, quelli della sono tutti un clan Dai Ma questi lo sanno Allora, io Io non ho gemmato un cazzo Quindi vuol dire che manco ci si sono avvicinati a sta zona e non l'hanno trovato Senti, ma Qua l'unico che gemma sono io, capito? Allora Per mettere mai più, eh Io sono a Boh, io qua c'è la concordia Ma che cazzo, ne so Do sto Ragazzi Ah, sei vicino a me, ciccio Stai attento Sì, sì, non ti preoccupare Ma non avete barricato un cazzo, ragazzi Io sì, io ho barricato Io due c'è roba Che cazzo Dov'a? Mancano le barricate di quel coglione dei frosti Esatto Chi ha rotto roba? Chi rompe roba? Ah, madonna mia, gabbò Maia Dove cazzo, raga? Non l'ho visto Ah, ma non è barricato un cazzo Ah, sfanculo, basta Ma se basta che manca uno Due barriere in meno Sono tanta roba, regà Eh Ragazzi Stanno tra i droni Stanno tra i droni Regà, uno che ho spaccato il culo Vi provo a spottare Con le telecamere Ma sicuramente Ragazzi Stanno fuori Stanno di qua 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 Da quale parte stanno entrando Ok, aspetta E uno da me L'ho ammazzato Però non so Stanno entrando E qua Da sto muro Secondo me Comunque entrano da sotto Regà Vuodico Allora Io qua sto guardando Con le telecamere Raga Ma finora niente Ok Oh mamma mia Oh Frosty Si è reso utile Sto camperando Eh vabbè Ma qua bisogna camperare Per forza Per forza No In classificata Non me schiolo No no Ma è Il contenitore di biorischio Eccolo Cazzo L'ho visto Uno Cazzo Chi era quello lì Porca puttana Ragazzi C'è Twitch C'è un Twitch Ragazzi Mi sa che l'ho gemmato Raga Mi sono accorto adesso Che c'è il 4 Su sto personaggio Ma mannaia La puttana Ho dissutto un drone Perché stava A romper Cazzo Oh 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 Jingon bad Jingon bad Jingon No no Regà Stavate già Rimesso a barche Rimesso a barche Regà Twitch Gabbo Stavo io C'è sta uno Ho c'ho Ho c'ho Giocor che è lì Madonna Porca puttana Regà Mannaggia C'è dietro Bomba Anche La La Occhio Hanno fuzzato Porco Dio La donna Vado con le videocamere Regà C'è almeno se State qua State qua Giocherino Ho sbagliato per partita Cortellata Volevo essere tipo Io fratello Non dice niente Fatta la cazzata Ragazzi No no Vinciamo Piano piano Siete proprio scarsi In culo Lo dico Ragazzi Questo è il best team Noi siamo il team alpha Ma team alpha E' la prima partita Che facciamo insieme Eh ho capito Portacci Vos Io blackbird Tutta la vita Ragà termine No ma perché blackbird L'hanno nerfato Fa schifo adesso A me piace l'arma Ma si è il bastardio Simo ma se ci trovi bene Usano che ieri Hai fatto i culi Prendo il fuse Il fuse è buonissimo Io Fermi te Gabbo Nascito son nato io Al molo Ah pure la scampagnata in barca L'hanno a fa Merdosi Capito Termite e Thatcher Devono andare insieme Non servono a niente Da soli Ragà Io comunque Tu kill l'ho fatto Mi sento soddisfatto Portacci vostra Io pure Io ragà E' la prima classificata Che faccio Su Rainbow Six Sì sì Bella scusa Bella scusa Io ti iscrivo Ragà Ma ho visto Ma nessuno di voi C'ha il grado Ma non c'è No io sì Ma manca a sta partita A Sotini Sai che significa Giocare al Clash Royale Sta Top 10 Italia Che c'ho una vita sociale Capito Va bene così Io c'ho da fare FUT Champions Ragà Ma che cazzo Sto fa con sto drone Ho trovato l'obiettivo No perché non me l'ha dato Ma va va Dove stanno Sotto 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 Sì Sotto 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 Gabo devi andare in bocca A quella cosa gialla Che vedi Dai esotini Te sto dietro Abbiamo trovato col cazzo Bene bene No vabbè ma lo sappiamo Lo sappiamo Do sta Ma perché Gabo Sei nato dall'altra parte Ma non lo so Ragazzi occhio alle finestre Occhio alle finestre pure Ma ci moro io guarda Che vi preoccupare Aspetta Gabo Sto per io Sto per io Sto per io Sponchilla Non d'essere Ma ci moro io Dai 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 Sì però aspetta Questi dovrebbero Sto stavamo noi adesso Ah può essere che sta mappa Non ho mai fatta Sì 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 Gabo Fetto Sto per la gabo Stanno qua Stanno là Stanno là Sto per la Non l'ho fatta una volta Allora qua Hanno messo il filo spinato Rega occhio eh Allora gabo qua Gabo qua te voglio Occhio granata Vaffanculo Merda Gabo veloce Sono aspetta Vai a piazzata Vai a piazzata No perché cazzo Perché sei ma aggressivi Devi preoccupare Toucher toucher gabo Fai qua Fai qua gabo Termite qua Termite qua Veloce Gabo Gabo Varti tutti Siamo tutti Prima che rimettono No c'è la Claymore Vaffanculo Ma r1 devi fa Ma chi cazzo Che mi individua ogni volta Madonna Sì sì Fai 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 esplode Guarda che emozione Regà entrocemo a voi A sinistra L'ho visto Regà regà stanno dietro Regà stanno dietro Stanno a fare Ma in alto Oh in basso Qua a sinistra L'ho visto Mi aveva sciottato Eccolo Mi è sfuggito Mi è sfuggito Lo deve fa frosty Lo deve fa frosty Che io sto inchiodato Non mi posso morire Gabo è morto Gabo Vabbè il buco l'ha fatto Il buco l'ha fatto Gabo Lasciami Lasciami gli iscritti Gabo Ma chi cazzo No da dietro Joker qua c'è stato Joker qua c'è stato Assicurano gli hacker Occhio Perché mi stava Dietro Regan Credo Non c'è Credo Ma certo la gente E' proprio figa di puttana Ma sono da tutte le parti Sono Allora C'è sto frosty Che sta proprio Per me non mi da Per niente sicurezza Lo dico Per me per culo Però vabbè Io vengo presto a sodine Comunque l'abbiamo giocata male Regà Eccolo Ragà fatelo Io sono completamente scoperto Vai Sibu Spanca il culo Ucciso Vai vai Il clan intero Della mortaccia E quindi Vi preoccupato Mi succhina la valga Tranquilli Rimangono 15 secondi Eh 15 secondi Regà O lasciate Lascia si move Eccola Lascia la merda Dovete butta dentro Buttatevi dentro Come se non ci fosse Indomani Non dimenticatevi del contenitore Però si andano Giocheri ma che cazzo Stai fa qua su Che cazzo andavo Il contenitore dopo aver neutralizzato La minaccia Manco l'obiettivo L'avevamo trovato No infatti Allora regà Ora sai che c'è E che Come squadra Favamo cagare cazzo Dovemo cercare Dobbiamo È normale Anche la prima partita No no Noi partiamo a fare Classificate Ma che cazzo Te frega Tanto se ti iscrivono A tutti quanti Mi casoate Alla merda Allora Oddio Guarda che Frosty Si prende di nuovo La recluta A sto pezzo Di mezzo E' la mamma Puttana E' ne che E' vai Gavera Ancora più inutile Ragazzi Gli abbiamo dato Un vantaggio Di due round Adesso Sì perché C'è Gabbo Te voglio attivo Gabbo Stai a parlare poco Oggi Eh Non so Sono abbastanza Concentrato Che si sta a fa schifo Eh Gabbo Mod mortacci tua Ragazzi dopo dobbiamo Fa la libera Perché se non ci Ciutatevi Ciutatevi Ragazzi Devi sta tranquillo E' classificata So per l'omini Veri Lascia perde Tu non hai capito La fatica Che ci ho messo A mantenere Il grado oro Adesso E' un cacarcazzo Schifoso E fallo per loro No E' lì Le libri Soppi froci Eh Questo cacarcazzo Rega Questo si mette a piagna Oggi mi trovate così Eh Un mortaggio Che lo dico Mamma Mi ha velenato Oggi si Oggi si Rega Oggi si Tu madre Tu madre Questo cacarcazzo Ho fiazzato un po' Di trappole io Dai So contento So contento Ragazzi Mi servono barricate qua Barricate qua Arriva a barricare adesso Io volevo tornare Do stavo prima Maddo cazzo Stavo prima Ragazzi Gli va a scerculare Andestrisce Andestrisce No Perché la rimuove La rinforzo Questa zio Gabbo Qua Qua Le barricate Oh cazzo Bello Bombe è la madonna Bravo capo Mannaggia che ha buona cosa Dove vi fame Acidua Mamma mia Mamma mia Vabbè se può giocare così Però dai Dove sta Aspetta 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 Ragazzi Stanno sopra Stanno al secondo piano Ragazzi Sto qua Guarda dei mondi Qua Porca puttana Guarda dei mondi Mamma mia Mamma mia Devo scappare altissimo Ah Vaffanculo a tutti Scappà Sto provando a venire su Ah su è in assalto Si me lo dico Su è in assalto Per questo cazzo Bravo Gabbo Brava Gabbo Mamma mia Ce n'era un altro Sono tutti là Dio santo Brutta merda Ah so cascato Ahia Mannaglia La mannaia Chi ha votato per rendersi Chi ha votato la risa Io no Ah regà Sei stato prosto Ho fatto una cosa assurda Solo un video Fatemi concentrare Che durerò Carcola vinco Regà Lo dico Ma guarda Occhio di Joker Te ne spot uno Eh non lo riesco a prendere Sta fuori dall' Eccolo Madò Madò Ci atta Escio su tutti i vivi Giocheri C'è stata Tacher e Twitch E' brutta Dai Iesimo Se sto spot a Tacher Riva C'è Tacher fuori dall'obiettivo Il nemico ha individuato Il contenitore di biorischio Io te lo spot di continuo Per quello che posso Sta lì Guarda mo mi fa la telecamera Però Il figlio di puttanasimo Guarda giocheri Sta là E' fermo lì Si è mosso Si è mosso Si è mosso Bravo Bravo Giocheri C'è Tacher fuori Quel Tacher che ti ho segnalato Era lui Asimo Parca di al culo Zitti Sta qua Eccolo Giocheri Giocheri Te l'ho spottato Destra Mamma mia Mamma mia Dove te lascia il like A merda Mamma mia Signori Ma che ha fatto Questo per pistolino A schifo Porca Mamma mia Ma che ha fatto Perché rimango senza voce Ma questo è magico Per due Merdosi Voi non avete idea di come ho giocato Io mi sono lanciato tantetto Ragà Tacher Ragà Tacher Io mi sono lanciato tantetto Ragà Ti dico solo questo Il blackbird Ragà Faccio Tre kill Voi lo dico Ho preso io la tazza Ma perché va Giocheri Stamò Stamò Sparca I culi Ragà Bisogna credere C'è sodine Tanto che fai Io Senza Merda Ho capito Io sono l'unico Che non fa Mantico Ma regà Ma Ci muore Perché spera Nella tattica Che non c'è Sodine Regà No Però così va bene Ci ho messo una vita Diventa grado oro Porca troia Sì perché cazzo Ho chiesto la parrigata Prima Mi avete messo E sono morto Un coglione Sei bustato Sei gemmato Stamma Hai capito Quando Hai capito Quando dice no Perché Ho gemmato Io sul suo gioco Sta merda Sopra Sì sì Se cacciamo D'artim Portacci Tu Dovano a Tornei mondiali Vederemo Six Vai vai Porca due Mi stanno Per culo Ragà Ho trovato Ho trovato Ho trovato Sai che buccio De culo Che c'è fatto Raggiungete la posizione Ragazzi Piero di trappole Le cante No perché Hai capito Questo ha cagato Ho già le finestre Qua regà E' calcolato Che sta maggiore Sicuramente Sarò il primo A essere beccato Sì no Qua molti Aia No l'ha visto Questo l'avevo detto D'estate L'avevo detto Come serve L'avevo visto L'avevo visto Ma naia La puttana Ma ciò Giocco Cicciotto Stava da Dota Fattata Sopra Regà Con colpo Ma ha fatto E' certo Ma sto Fio De puttana Faccio Che male Regà Ah C'ho Sti Dici Di Carico Basta Oh Regà No Regà Porco Mannaia Mannaia Perché Le mappe Non le Conosco Bene Quello Il Problema Ma dai Guarda Che Mi Dove Morire Non dovrebbero avere Mute Però Quindi C'è C'è E' tutto C'è uno qua E' tutto E' un'altra roba Classificata Porco E' più bello Dai E' più difficile Però Ma sì Però è più bello Ma poi ognuno Sul canale Fa quello Che cazzo Gli pare No ma non hai capito Sembra un cazzato Ma io sto a ride Perché c'è un mar de cola Nel senso Tu fa quello Che te pare Se vuoi fai libere Sul tuo famiglio Libre Ti vengo a mettere Dislike Aviamo fatto Ma state un attimo zitti Non c'è Tu cazzi Regà Davo gli supporto Guardate Ste cazze Delle camera Vai Te l'ho segnato Uno Te l'ho segnato Uno Dai Ma dai Ma che oro 4 Magari oro 4 Oro 2 A punza E' pure filo spinato Porca troia Mannaggia Zodine Per poco Pochissimo Regà Ma ciao Regà Ho morto C'era anche G che davanti Oh regà Regà Ce la potremo Ancora Mortarci Vostra No Dai Dai Adesso ce la facciamo Ragazzi Non vi preoccupate Siamo ancora incareggiata Dai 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 Sapete perché Abbiamo perso sto turno Perché mi sono beccato Netshot da panico all'inizio Giusto Anche io Eh no guarda Quello è che ha cambiato Comunque la partita Con uno e meno Subito Mi dico Di cazzo Ecco Mi tocca pure Da chi ha Senti di contaglio Merda Guarda che stavo Gabbo No lo sono stato io Allora Sì Ti manca la camera tua Che hai rotto E poi dà la colpa all'altro Io c'è un mardi Quello a posto rottare Mi fa malato un sil Vai Sotin dimmi tu voi che te barrico Le trappole Baricate si cazzo Le muri Merde Eh però prima Dove Dobbiamo fare Le Sotin Oh Tien ha detto Boto a me Do cazzo Ma sa che c'è Sotin ma vatta Naffanculo Come cazzo Come cazzo permette di me Boto a me Sul tibù Che cazzo Ma ho sentito pure Da dietro Boto a me Ti guarda veramente Ti faccio un dancing Ho capito Ho un'altra finestra Qua Eccala Ho faccolo Ho taci Come cazzo Ho metto Io A drappola Ancuno Ma Vabbè Dobbiamo sperare Che ci fanno male Dai rega Sto piazza Certe delle cammere Che mamma mia Neanche Mamma mia Oh non lo sgamano mai Però si Spacco solo Dei robottini Stanno dove stiamo Però ste merde Ho sentito rompe Gabbo forse No stato io Arrivo da giù Dici eh Qua è brutta Brutta cazzo Io ho un soldo Cazzo Chi ha rotto Il contenitore di biorischio L'hanno trovato Posso rompe la botola Sai che c'è Già che c'è stata Aiuto Ma batta Naffanculo Va Ecco Fortifico il portimento Da dove? Oh ma sono il mio obiettivo Raga io Che cazzo Ma non ci sono fuori Raga hanno scoppiato Tutto con FUS Stanno dentro Sì sì Da dietro ragazzi Raga sono all'obiettivo Occhio eh Dove sono morto io Mamma mia rega No ma fatto No rega mamma mia Mori a merda Mana schifo da bastarda Eh dai Oh ma io su Spotto No c'è Tu c'è vicino All'obiettivo Bella roba Ti approva Io Vabbè Apprezzo Lo sforzo Eh Mamma mia Rega Ci hanno rotto il culo Se dicono Se dicono ste cose Mica Verso Rega Rega Dateci tempo Dateci tempo Però sei La prima partita Insieme Sai che c'è Il team alfa Il team alfa Ritornerà più forte che mai Signori Grazie mille a Gabbo Joker E a Sodino Oro4 Hashtag Oro Oro1 Adesso Oro4 Oro4 Oh sono diventato oro No bronzo Non è vero Ci vediamo al prossimo Apportamento Bella rega Ciao Oro4 Uscita rega Bella Pippa Per chiazzo 4 4 Uscita rega